Hercules! Ket ita, isagot mi ti umuna apaset ti makalawas a serye tayo anapauluan. Didigra, dito'y drama tayo, Hercules! Nagsapa kan nga daldalos dito'y paraangan, divina bakit? Nariwot pa ilang Wen, Cardo. Ado nga min tinaskan nga iring Pasko at trabaho. Iso asinapsapa kung tinagdalos dito arubayan. Ay, pasensya kan, saan ka pala matulungan ita? Madama pa lang ti trabaho mi iji construction site. Awan ti rumpang nga pagdanagam, Cardo. Kabailak mo ti agtrabaho dito'y balay. Nagyaman nak, tamawatan nak, bakit? Mabit laang. Inak mangisagana iti pagar mo sa ram amapan agtrabaho. Nanang? Anyat araramidam. Nakawaramad dagiti daddo mga usaryo kan ni tatang dito'y salas yo. Ay naanak ko, nagado nga ipos dito'y balay. Ha? Itaman pa'y nga imado ti ipos dito'y unag ti balay. Ay sus. Ha? Ay, Nagado nga ipos nga agkarkarayam iti swelo. ay nasaan agagangay dito'y amapaspasamak anak ko. Nagado ti timpor nga ipos. Kartingan tayo tirumwar, nanang. Saan tayo abasta mapaksyat dagita nagado nga ipos? Ay, nagadumat ngagpayson ti ipos iti aglawlaw ti balay bakal. Wala kay, saan lang nga iti aglawlaw ti ayan dagita nga ipos. No di kat nagaduda di taunag ti balay. Anyo ti aramidon tayo, tatang? Dakas apartaan dahito ang mapaspasamak. Nay, apay na ibagam day tala kay. Sigun ka dagiti nagkaun alalakay. Amangan no adda sumangbay adidigra. Isu atimpuar dagiti nagadu nga ipos. Anya? Nakabutbutang matay tanga ibagbagayo, tatang? Marik na kanu dagiti insekto ti sumangbay adidigra. Isu atimpuar da. Tapno agsapul da iti natalged a lugar a pagpaknyan da. Lakay. Ay, sapay la kuma. Taawan ti mapasamak adidigra. Nagpugaw mo't lang dagiti nagado nga ipos iti unag. Kan iti aglawlaw ti balayo, nanang. Wan nga agpaiso anak ko. Nakaskas daaw at alaga da ito'y amapaspasamak. Ay sos, agtataguom matan dagiti aso anak ko. Wan nga ron, nanang. Imalaldawan nga tagtagoob dagiti aso. Agkahatan ti mapaspasamak. Nagadu nga asaw ti agtagtaguob. Ay na, sumgarak pa yun lakay. Ay, anya tagtaguuban dagiti aso di taruar. Nagsardan mo dagiti aso nga agtagtaguob kakalugaran. Gagangay man ang titignay dagiti aso. Anya ti kahit asawon ti panagtagoob da itay. Ay na, makapadanag da ito mapaspasama kakalugaran. Wan nga agpaiso. Di pa'y pagsidawak. Nagado nga ipos at impuar iti unag kan iti aglawlaw ti balay dananang. No kasta, saan laang ada kami ti nakapasamakan ti kasta, Divina? Uray da kayo matgayam. Nagadaw nga ipos ti nagkakarayam iti balay mi. Anya? Saan agagangay da ito ang mapaspasamak ita dito'y lugar tayo? Apay nga taasan ang makaid na dagiti bilit iti aglawlaw. Agkakaribusuda. Ha! Nabuwak dagiti bilit. Nagtatayabdan nga imadayo. Ay, sa bali lang dagiti nagbati pa'y abilit ka dagiti sangsang ati kayo. Anya nga iti kayo tasawan da ito'y. Ituloy ko lahat ati magnangagawin. Ngam saan agagangay dagiti makitkitak ita. Cardo, nasaya ata si Mang Putkan. Oh, apay madandanagan ka. Saan agagangay ti mapalpaliiw mi diti lugar tayo? Anya ka diti mapalpaliw yo? Itay laeng. Timpuar ti nagado nga ipos iti balay dananang kantatang. Anya? Iti saan ang nagbayag? Nagtaguob dagiti nagado nga aso iti aglawlaw. Ha?
Rimor amin dagiti kakaaruba itay. Kat may sa ti paliiw mi iti aglawlaw. No kastang rod. At dalakit di pakainaigan dyan na paliiw kumat itay. Anya day taan na paliiw mo, Cardo. Dagiti bilit iti aglawlaw. Saan da makaid na? Agpusi-pusipos dalang agtaytayab. Anya? Ay, nakariknak iti panagdanag. Iso a pinartakak ti nagawid. Anya nga tan ti mapaspasama kadagiti ayop. Anya ti kayat da nga iparangarang. Sino ti tataulan jay aso ta? Ha? Lakay, adda kut-kut-kutan jay aso ta iti daga. Ngagpaysaw. Agkut-kut kaut. Kabayatan ti panagtataul na. Lakay, inkaanawaan nga agkut-kut iti daga. Ayun bakat. Inakanawaan di aso ta. Saan anasaya at day tangar aramiden na? Nagadong alumbayad ti rimwar. Manipod iti abot a kinutkutan jay aso me. Bakat! Kartangam ti umasidag! Umayan, lakay! Nakaskas daw at talaga daytoy ang mapaspasamak. Apay nagadong alumbayad ti rumrumwar manipod iti daga. Anya ka diti? Ha? Kita ang panaimbag bakat. Saan lamay may sang alumbayad ti aguy uyas iti daga. No di kat nagaduda. Ay, nagpudot ti darang ti inay. Kat saan ko maarumbang arumwar dagiti alumbayad manipod iti daga. Anya ka din da ito'y ang mapaspasamak iti aglawlaw. Nagado asimot-simot ti agtatayab, Cardo. Ha? Huwin ngagpaiso. Ay, kartingam. Tulungan nak amang isar na kadagiti tawakan ridaw. Tapno saan da makastrak dito'y unig ti balay. Oo, Cardo. Ay, addan nakastrak asimot-simot dito'y unig. Saan agagangay ti kinaaduda? Anya ti aramidan ta? Kargaan ta iti danom dagiti batya. Kat ibatog ta kadagiti agtatayab asimot-simot. Tapno no maragreg da, saan da na makatayab? Wan lakay, agtignay tang harudan. Nagado tinaurnong asimot-simot iti batya, anak ko. Saan la may sa abatya tinakaurnungan dagiti simot-simot. No di kat 5 adadakkel abatya, tatang. Nagtaudan ngay dagiti asimot-simot, tapay nagaduda. Nagtaod da iti daga, dagiti asimot-simot, anak ko. Nalabit nga da nariknada at gad. Isu akala at arimwarda. Anya? Sardam laang ti panagruar dagiti asimot-simot. Ngam, apay ng aldaw pay laang katrimwardan. Kat saan agagangay ti kinaaduda. Tatang. Agsagana tayo, anak ko. Dakas ti agparparik na kanyak. Tatang? Ang dalakid di saan anasaya at amapasamak. Hercules! Hercules! Apay ka di, nimpa. Anyat mapaspasamak ka. Dagiti agindag dito'y lubong, dagiti tattao. Agpagkat ti biyagda. Apay ang naibagamday ta. Dakas sa partaan, tinagparik na kanya. Anya day ta apartaan, nimpa. At dalakit dididigra ang mapasamak iti entero a probinsya. Anya? Adayo a lugar tinakariknaak iti sumungad a didigra, Hercules. Anya? May sak animfa, a makarikna iti didigra, ngaggapo iti unag ti daga. Anya? Naskan a mapagdaaran dagiti tattao, nga ada sumungad a didigra, Hercules. Anya a klase adi digraday ta, nimpa. Diyak pa'y maibaga. Basta agtaod iti daga, tinasao a didigra. Sa dino ti papananta, Hercules, apok. Iti lugar a pagturungan ti didigra, apong Herman.
Adayo ka di dayta lugar, Hercules. Una pong, saan la may sa lugar ti pagturungan ti didigra? No di kat adu a lugar. Ay sos, anya ngay dayta adidigra. Sigun kan ni Nimpa, agtaod iti daga ti nasao a didigra. Nas kan may sa ganaan dagiti tattao ti dumtang a didigra. Ala, mapantangaro din iti lugar a papananta, apo. Wan, apong Herman. Gawaan tatiag mula itinatang bakat. Tanay, ay, napudutan dito'y bangkag. Wen lakay, nasken amalpastan ti mulmulaan ta, sakbay at tumangkayag ti inay. Mabiit lang, tainak uminom iti danom. Ha? Apay lakay. Di ka gargaraw bakat. Ha? Apay aya. Adda talo nga ulag nga lumabas dito'y ayanta. Sa dinot, ay, ulang ngagpay sa. Basta di ka gargaraw bakat. Nagpartakda nga aguyas nga agturong iti kasama kahan. Ha? Apay lakay. Nagadumatan nga ulag ti tempwar manipo iti nalawa at ambak ti kataltalunan. Ay, uwan ngagpay sa. Apay ngay at tempwar dagita nga ulag. May sa lugar ti papananda. Agila tagam ampayag lakay. Nalabit asip-siputan na dagiti nagadu nga ulag. Pagbalinan na ataraaw na. Ay, nalabit akasta. Ngayon, nakaskas daaw na ito'y amapaspasamak bakat. Lakay, kitaam, nagadumot amarabutit tagtataray. Nga paisaw. Anya ka din na ito'y amapaspasamak ita. Saan amakainahan dagiti nagadu amarabutay. Di da mo ti pagturungan da. Ay na, mabutbutangak lakay. Dakas na ito'y apartaan bakat. Ha? Ay, bakat. Awan matang dagiti ulag. Malabit ang nakapaknidan. Dagiti laang ang marabutay ti makitkita ta. Uray ti agila. Pimanaw mutang. Saan na nasaya at pay da ito'y amapaspasamak bakat. Kartangan tantiag mula. Tagawin tamatan bakat. Sa! Umatayo kayo ditoy! Ha? Divina, anyat mapaspasama ka dagiti pusa. Apa yung nagaduda dito'y parangan? Tsaka mo, Cardo. Itay dapay nga agnimiyaw dita paraangan. Kasla mabutbutang tilangada. Un nga rod lakay. Makarik na pa yan iti panagdanag. Ala, bayamlat ta dagita a pusa. Di mo papanawin ida. Gaputa adda pagbutbut nganda. Nakitam ka DJ pusak, Divina. Kelat nga amin nagpukaw. Nagado itay ti pusa dito'y paraangan na napasing. Jakmeten na ilasin di pusa yaw. Sa dino nga ta tinapanan di pusak. Pakanek kuma. Ngam awan meten ije balay ko. Awan ka di karkar na anadlaw yu iti pusa yu na napasing. Awan mate. Apay ka day. Nadlaw ko ngamin asabali ti garaw dagiti pusa itay, nana. Naumong da nga agmimiyaw. Anya, saan agagangay ti panagigiddan da nga agmimiyaw, nana? Ha? Day ta tinadlaw ko itay, nana. Awanan ti uray may sa apusa, nga agkatang-katang iti arubayan. Makapadanag day ti ang mapaspasamak kakalugaran. Nagpak ni dagiti nagadu nga ayop iti kabambantayan. Kasta ka di, Sufeng? Wan, Divina. Nakitak itay dagiti nagadu nga ayop iti kabambantayan. Ay na, uray da kami kinila ka ikaw.
Nakita mimot dagiti nagadu nga ayop ang nagturong iti kabambantayan. Umatlagayam ang nagpukaw dagiti taraken tayo nga ayaw. Tadamot gayam kabutunda. Uy na, ayaw na yan. Butang. Ay, kakalugaran. Rumbang ti panagsagana tayo. Ang mga no at dadakas ang mapasamak. Iparangarang dayta dagiti ayaw. Ayun tata, nasken ti panaganad tayo. Karkar na dagiti ipakpakita dagiti ayaw. Anyapay, dagiti sumarno ang mapasamak. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Didigra, dito'y drama tayo. Hercules, insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.